Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа» аҭыжьымҭа ҷыда. Сара уи амҩаԥгаҩ Фатима Џьапуаԥҳа. Абзиара шәымаз. Ииуль 23 рзы Аԥсны иазгәарҭеит аҳәынҭқарратә бираҟ амш. Ареспубликаҿы еиҿкаан ари аныҳәамш иазкыз ауснагӡатәқәа жәпакы. Убри инамаданы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Аԥсны жәлар ирыдиныҳәалеит аҳәынҭқарратә бираҟ амш. Адныҳәалараҿы иазгәаҭоуп. Ииуль 23, 1992 шықәсазы ауаажәларратә политикатә ҭагылазаашьа шыуадаҩызгьы, Владислав Арӡынба зхадараҿы дыҟаз Аԥсны иреиҳаӡоу ахеилак ишьақәнарӷәӷәеит Аԥсны аҳәынҭқарратә герби абираҟи. Ари ахҭыс ҳҳәынҭқарра ашьақәыргылара аҭоурых аҿы иналукааша мшхеит. Абираҟ ҳиааиреи аҭынч ԥсҭазаара аихаҳареи ирсимволуп. Ари амш аҽны Аԥсны жәлар ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, аҭынчра, аизҳазыӷьара. Абас аҳәоит Аԥсны Ахада иҟаиҵаз адныҳәаларатә шәҟәы аҟны. Аҳәынҭқарратә Дума акоммунисттә партиа афракциа ахаҭарнак Александр Трубицын Аԥсны анапхгара аҳамҭас ириҭеит Аладатәи аполиус аҟны аԥсуа бираҟ ақәыргылара иазкыз афотоҭыхымҭақәа рстенд. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа адуматә фракциа ахаҭарнакцәа данырԥылоз иазгәеиҭеит Урыстәыла анапхгара ианакәзаалак Аԥсны ацхыраара шарҭоз. Хаҭала Александр Трубицын иҭабуп ҳәа иеиҳәеит Пицундатәи абжьаратә школ афинанстә цхыраара ахьеиҭои еиуеиԥшым ахеилакқәеи анаплакқәеи компиутерла иахьеиқәиршәои рзы. Раԥхьаӡа акәын Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ Арктика иқәыргылан 2003 шықәса апрель 14 рзы. Иацаҳҵоит ҳдырраҭара. Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ амш аназгәарҭоз аамҭазы Ҟарачы-Черқьесктәыла имҩаԥысит абаза жәлар ркультура амш. Черқьесск аныҳәа мҩаԥысуан ҩымш, ииуль 23-и 24-и рзы. Амилаҭтә ашҭа аҟны ицәыргақәҵан абаза жәлар рҭоурыхтә бираҟқәа, амилаҭтә чысқәа, амилаҭтә шәҵатәқәа реицлабра, аԥсуа-абаза ашәаҳәарақәеи акәашарақәеи рконцерт. Ииуль 24 рзы Красный Восток ақыҭаҿы имҩаԥысит абазатә хәмаррақәа. Афестиваль рхы аладырхәит абазатә аулқәа зегьы рхаҭарнакцәеи Аԥснытәи аделегациеи. Аԥсны акәзар, амҳаџьырцәа рыԥшаҳәаҿы ԥсыуа маҭәала иеилаҳәаз аҿар рабацәеи рабдуцәеи рыԥсы зыхҭынҵаны иааргаз ахьыԥшымра абираҟ амш мҽхакы ҭбаала иазгәарҭеит. Уажә шәахәаԥш аныҳәа аҟынтәи Елана Лашәриаԥҳа ланҵамҭа. Еснагь ахақәиҭра иазықәԥоз, зыуаажәлар рыԥсҭазаарақәа зыхҭнырҵоз иқәыԥшу аҳәынҭқарра аҭоурых аҿы 24 шықәса рыцхә маҷым. Адунеиаҿ зегь раасҭа иԥшӡоу абираҟқәа 10 ирхыԥхьаӡалоу Аԥсны абираҟ ус баша асимволикатә ҟазшьа змоу акы акәӡам. Иара аҿаԥхьа ихырхәон аибашьра ицон аԥсадгьыл ахьчаҩцәа, уи иазыркуан афырхаҵаратә, агәышьҭыхгатә ашәақәа. Иара амырӡреи уи аԥеиԥш аиқәырхареи рзы иқәԥон абиԥарақәа. Аԥсуа бираҟ азы Аԥсны иреиҳаӡоу Асовет адепутатцәа ақәҵара рыдыркылеит ииуль 22, 1992 шықәса рзы. Убри аахыс сынтәа иҵуеит 24 шықәса. Са салакны хҩык абра ҳаарышьҭит. Абри абираҟ аагаразы. Абираҟ ҳаманы ҳнеит астадион аҿы. Ҳаннеи, ҳанҭалоз, агәҭаны дгылан Агәынба, абираҟ иҵыхны икын. Арымарахьала Агрба ҷкәын дгылан, арыӷьарахь са сгылан. Ишыдыркылоз аиҭаҳәара даара ицәгьоуп, убас еиԥш ирыдыркылт. Абираҟ амш аҽны, ахәылԥаз амшын аԥшаҳәаҿы даҽа аамҭанык еиԥшымкәа ауаа рацәан. Абираҟқәа ҳаракны ишьҭыхны изкыз, ԥсыуа маҭәала еилаҳәаз аҿар рхы-рҿқәа ирнубаалон агәалаҟазаара бзиа. Иубон рабацәеи рабдуцәеи рыԥсқәа зыхҭнырҵоз ахьыԥшымра, дара шахыҽхәо, уи ргәы шаладуу. Изызҳауа абиԥарақәа рҭоурых ахь агәыбылра рымоуп, ус анакәха, аԥсуаа аԥеиԥш бзиа ззыԥшу милаҭуп. Абар сыԥсадгьыл, абри сбираҟуп, сара саԥсыуп, сахьиз абраҟоуп. Абираҟ сара сзы мацара акәым, ари аԥсуаа зегь ҳзыҳәан даара ҵак ду змоу усуп. Ҳбираҟ шәыршәыруа еснагь иаҳхаԥро, иаҳхагылазароуп. Ишахәҭоугь апату ақәҵаны имҩаԥаагозароуп. Иахьа ари гәырӷьара дууп ҳа ҳзыҳәан, аколлектив ықәгылоит, абри абас, абас ауп анырҳәа, аколлектив сыман сааит, абра кәашарак ҳкәашоит, афлаг аҵыхәтәантәи акәашараҿы аԥхьа ишәыршәыруа ирхагылан акәашацәа. Иахьа Аԥсны араионқәа зегьы рҟны еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа мҩаԥысуеит, гәахәара дуны иҟоуп аҿар рацәаӡаны рхы ахьаладырхәуа. Сынтәатәи аконцерт, ари аныҳәа аиҿкаара ҳара иҳадын аҳәынҭқарратә еилакы аҿартә политика азыҳәан. Уахатәи аконцерт ԥсуа программала мацара ишьақәыргылоуп, аԥсуа жәлар рышәаҳәарақәа, рыкәашарақәа, ҳаестрада ашәаҳәацәа. Нас, ҳәара аҭахума, угәы иамыхәар залшаӡом, ҵыԥх сынтәагьы традициа бзиак аҳасабала ишьақәҳаргылеит Ҟарчы-Черкесск, Абазашҭа ҳашьцәеи ҳареи ишиашоу ефир ашҟа ицо аимадара шҳабжьоу, уаагьы иахьа абас аусмҩаԥгатә ду мҩаԥысуеит, убрагьы ҳара Аԥснынтәи аделегациа ыҟоуп. Ари амш, нас, зҽазыҟазҵоз, иалахәыз, аиҿкаара иалахәыз рхыԥхьаӡара даараӡа ирацәоуп. Агәахәара узҭо есышықәса аиҿкаара, ацхыраара ҳазҭо аиҿкаараҿы аҿар рхыԥхьаӡара иацлоит. Ара иумбар залшаӡом ақалақь зегьы аҟны аныҟәарақәа имҩаԥырго. Амҳаџьыраа рыԥшаҳәаҿы еиҿкааз аконцерт аартын илегендартәу агәыԥ Аԥсны 77 ақәгыларала. Аԥснытәи акәашаратә коллективқәа рықәгылара џьашьахәқәа ақалақь ауааԥсыра реиԥш аԥсшьацәагьы аршанхеит. Аԥсуа естрада аиаҵәахәқәа рашәақәа рнаҩс, нанапеи аинҟьабжьқәа акраамҭа ихсыӷьӡомызт. Ахәаԥшцәа идырбан Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа иаарышьҭыз адныҳәаларақәа. Иара убасгьы, ишиашоу ицо аефир ала иҟаҵан ацҳа, амҳаџьыраа рыԥшаҳәеи Ҟарачы-Черкесск Абазашҭеи рыбжьара. Ҽаанбзиала Анцәа шәнаишьҭаат. Абри адунеи анаҵа иҟазаат ԥсынра. Иахашәыршәырлаат шьала икәабо ҳабираҟ ԥшӡа. Абри жәытәнатә аахыс аҭоурых аҟынтәи иаҳзааз акоуп. Ҽаанбзиала, гәыла-ԥсыла. Сеигәырӷьеит, Анцәа синыҳәа! Аҭоурыхтә лахьынҵа шәареи ҳареи маҷк ҳаиҟәнашеит, Кавказтәи ашьхақәа ҳабжьоуп, аха ҳарҭ ҳагәқәа еимаздоз адақәа ԥымҵәаӡацызт азыҳәан иахьа ҳшеишьцәоу ҳаанхоит. Ҳарҭ иаҳбоит, иаҳдыруеит иахьа Ҟарачы-Черкесск иқәынхо ҳашьцәа абазақәа абираҟ амш шҳацазгәашәҭо. Шәарҭ ишәку шәбираҟ ҳара ҳаԥсуа бираҟ иабжоуп. Убригьы иаҳәоит ҳара жәларык шҳакәу. Ҳарҭ ацәгьара ҳанҭагылоз, шәара ашьхагь шәыннамкылаӡакәа шәааины шәҳавагыланы шәҳацеибашьит. Иахьа ҳара иаҳхашәыршәыруа иаҳку ҳбираҟ, шәарҭ, шәыҷкәынцәа, шәашьцәа Аԥсны иааны аӷа иҿагыланы ианеибашьуаз икны аиааирахь иргоз ауп. Аԥсны абираҟ амш азгәаҭара рҽаладырхәит шәҩыла ауаа. Ари амш азы амҳаџьыраа рыԥшаҳәаҿы гәырӷьаран, шәаҳәаран, кәашаран, аныҳәатә концерт анхыркәшаха анаҩсгьы ауааԥсыра акраамҭа еимпӡомызт. Елана Лашәриа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Июн 3, 2005 шықәсазы усҟан Аԥсны ахадас иҟаз Сергеи Багаԥшь инапы аҵаиҩит Жәлар Реизара иаднакылаз Аԥсны агәаларшәаратәи аныҳәатә мшқәеи рзы азакәан. Убри инаркны, ииуль 23 рылаҳәоуп Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ иамшны. Сынтәа абираҟ амш иара убас инарҭбааны иазгәарҭеит Аԥсны егьырҭ араионқәа рҟны. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭақәа. Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ амш азгәарҭеит Гәдоуҭа араион аҟны. Иарбан ҳәынҭқарразаалакгьы исимволу абираҟ, агерб, агимн иааидкыланы ахақәиҭреи ахьыԥшымреи Аԥсны иаиурц, кыраамҭа ҳажәлар қәԥон. Абри рыԥсы ахҭынҵан зықьҩыла ҳаԥсадгьыл иреиӷьу аԥацәеи аԥҳацәеи. Абри амш азгәаҭаразы Аԥсны афырхаҵа Осман Гәынба ихьӡ зху Гәдоуҭатәи апарк ашҟа иааиуаз рхыԥхьаӡараҿ иҟан иҳаҩсыз аибашьраан зыԥсадгьыл зыхьчаз аветеранцәагьы. Ҳауаажәлар, ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Иахьа ныҳәа дууп. Ҳбираҟ, ҳгерб, ҳгимн, ҳара иаҳтәны ҳалагәырӷьо, абри еиԥш агәырӷьара ҳзаазгаз ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа рхы нақәҵаны, рыԥсы ҭынчзаап. Иаанхаз убри ҳмырԥхашьааит, аныҟәгашьа ҳақәшәааит, аҿар раԥхьа абзиарақәа ҟалааит, аԥшӡара ҟалааит, ишәыдысныҳәалоит зегьы. Аԥсны егьырҭ араионқәа рыҟны еиԥш, Гәдоуҭа ақалақь иҟынгьы ирацәаҩуп аԥсшьаҩцәа. Урҭ алахәын ари аныҳәа. Нам очень и очень нравится Абхазия. Прекрасная страна, прекрасные люди, прекрасные живописные места. Флаг очень красивый, интересная история. Мы знаем, что флаг обозначает всё, что там нарисовано. Семь районов республики, семь святынь республики. Рука открытая, сердце, гостеприимство. Нам понравились люди, которые здесь живут, нам понравилась природа. Мы познакомились с историей Абхазии. Очень впечатлило ваши места, ваши святыни, ваши музеи. Всё хорошо. Аԥсны ахақәиҭтә қәԥара активра далахәын еицырдыруа азыҟаҵаҩ, адунеи аҟны еицырдыруа спортсменцәа зааӡахьоу, Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Ӡука Маҳмед-иԥа Бениа. Иахьа ныҳәа дуӡӡоуп Аԥсынра, раԥхьаӡа Аԥсынра 1992 шықәса ҳаԥсынра афлаг ахадыргылеит. Ҳаҷкәынцәа аибашьцәа Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо афлаг ҩаганы Егреи Ԥсоу ахықәаны инаганы идыргылеит. Абри рызегьы ирыдысныҳәалоит ҳажәлар, ҳахәыҷқәа, ҳара, ҳаԥсынра иқәынхоз зегьы. Ҳбираҟ еиӷьу аԥшӡара змоу, адунеи ахьынӡанаӡааӡо ыҟам, ҳнапгьы ыҟоуп, ҳахшыҩгьы ыҟоуп, иаргьы ԥшӡоуп. Ҳгәы бзианы Анцәа ҳҟаиҵааит ҳажәлар зегьы. Аҵх агәахьы инеиаанӡа Гәдоуҭа ақалақь иалыҩуан аныҳәатә ашәақәеи акәашарақәеи рмелодиақәа. Асцена иахышәыршәыруан ахақәиҭреи ахьыԥшымреи рсимвол хада аҳәынҭқарратә бираҟ. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа жәлар рзы акрызҵазкуа аҳәынҭқарратә бираҟ амшныҳәа нарҭбааны иазгәарҭеит ҳреспубликаҿы. Ари амш аҳаҭыр азы аныҳәатә концерт мҩаԥган Родион Ҵәыџьба ихьӡ зху Очамчыратәи акультуратә хан аҟны. Аусмҩаԥгатә еиҿкаан араион аҿари аспорти рыҟәшеи акультуратә хан анапхгареи рымчала. Араҟа еизаз рҿаԥхьа иқәгылеит араион акультура ҟәша аиҳабы Вианор Уагәуеи Кострома ақалақь ахада Иури Журини. Ишәыдысныҳәалоит иахьатәи аҳәынҭқарратә абираҟ амш. Мышкы ҳара убас иҳаӡбеит, мышкы заа ҟаҳҵоит, аха иара иазку амш иахьа иахәҭаны иҳаԥхьаӡан, убас еиԥш иахьа имҩаԥаҳгоит. Иахьа шәзыргәырӷьаша ахҭысқәа ҟалоит, иҵегьы анапеинҟьабжьқәа ҟалоит, агәра згоит зегьы абра шәышрыдгыло иаҳҭааз асасцәа. Всегда рад приезжать в родной Очамчирский район, с которым город Кострома дружит, имеются у нас побратимские связи. Сегодня особый праздник, который посвящен одному из государственных главных символов, это флагу. Флаг, который имеет уже большую историю. В следующем году ему будет 25 лет, а праздник уже отмечается тоже достаточно давно, 11 лет. Я считаю, что благодаря этому флаг уже жители давно полюбили. И приятно видеть, что на все праздники символ флага присутствует не только на государственных зданиях, но и многие жители обязательно украшают им свои автомобили. Это всегда приятно и отрадно видеть. Видеть, что флаг жители Абхазии любят. Анаҩс имҩаԥган аныҳәатә концерт. Аԥсны еицырдыруа ашәаҳәаҩцәа рнаҩсгьы араҟа еизаз рыҟазара ддырбон апроект «Ашәа еицаҳҳәап» алахәылацәагьы. 2 сааҭк инарзынаԥшуа ицоз аконцерт иахәаԥшуаз гәахәарыла ирыдыркылеит. Уи дырҵабыргуан акыраамҭа игоз анапеинҟьабжьқәа. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҳәынҭқарра бираҟ амшныҳәа азгәарҭон Пицунда ииду апансионатқәа ркомплекс аҩныҵҟа. Араҟа ҳтәыла асасцәа рзы аҽнынтәарак еиҿкаан, аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа дара хацыркын, еиуеиԥшым аспорт хәмаррақәа рыла. Амилаҭтә ныҳәа араҟа иазгәарҭоит есышықәса, ари шьҭа ԥҟарак иаҩызахеит, хықәкысгьы иамоу еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтә ԥсшьара ҳәа арахь иаауа ҳмилаҭ, ҳҵас, ҳқьабз иазку аинформациа ргәалашәараҿы ааныжьра ауп. Курорт аҟны есышықәса абри амш ҳаԥылоит. Ирзеиҭаҳҳәоит ҳбираҟ ахьынтәаанагаз, анапы зани, аеҵәақәа зани. Иазааӡбеит, шьымҭан абри аӡаҿ аицлабрақәа мҩаԥаагеит. Нас уи аамышьҭахь асааҭ 11 рзыҳәан убас ахәмаррак ыҟоуп, папа, мама и я, спортивная семья ҳәа, убри иахьа ибзиаӡангьы имҩаԥасит, иалахәыз ауаа даара ирацәан. Уи ашьҭахь асааҭ 11 рзы иара убас абра аволейбольная площадка аҟны напылампыл асра азыҳәан аицлабрақәа мҩаԥаагеит. Шьыбжьышьҭахь араҟа еиҿкаан ашахматқәеи ашашкақәеи рзы аицлабрақәа. Ахәыҷқәа ракәзар, ирыман алшара акаҭран аҿы асахьаҭыхра, атематика еиуеиԥшымызт, урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан аныҳәа иазкызгьы. Я сейчас рисую море и как бы и пляж. А в море будет плавать корабль. Потом, как люди загорают на пляже и купаются. Знаешь, какой сегодня праздник? День флага. Скажи, какой сегодня день? Знаешь? Да. День государственного флага. Как он выглядит? В левом верхнем углу красный прямоугольник с рукой, а остальной бело-зелёная полоска. Сегодня у нас проходили конкурсы на набережной в ОПК Пицунде. Было очень много детей, было весело. Вот, разные соревнования были. Мне очень нравится в Абхазии. Ахәыҷқәа рыдагьы аныҳәатә мш зызку рдыруан ҳзыҿцәажәоз адуцәагьы, урҭ гәахәара дула ирыдыркылеит рыԥсшьара аамҭа ари амш иахьақәшәаз. День государственного флага, может быть, ещё День независимости, но это я точно не знаю. Но то, что государственного флага, это точно знаю, потому что мы в прошлом году здесь отдыхали, и в первый день нашего приезда вот такой праздник был. И это было вообще чудесно, потому что, ну, я не помню, был ли фейерверк по этому поводу, но это был грандиозный такой праздник, когда дети танцевали, этот флаг уносили. И потом вот чувствуется, что у всех абхазцев такая гордость за свой флаг, за свою республику. Ну, то есть прям вот чувства такие какие-то сильные эмоции вызывает ваш праздник. Мы с удовольствием сегодня поприсутствуем. Сегодня день флага Абхазии. Но это мне радостно, то, что здесь справляют этот день флага. И то, что есть вот развлечения именно в честь этого дня, это уже прекрасно. Мы отдыхаем первый год, но для нас вот эта вода и море, вот это самое чистое море, вот, потому что сколько мы уже едем, да, вообще ездим, такое море ещё мы нигде не видели. Аныҳәа асимволхеит аԥсшьарҭатә комплекс аҩныҵҟа иубар улшон лассы-лассы. Ахәыҷқәа рнапаҟны иркын абираҟ хәыҷқәа, урҭ змауз шәыгала рцәеижьаҿы иҭырхуан, ҳаргьы уи ҳаиҳәмыжьит. Сегодня день флага Абхазии, насколько я знаю. Что ты о нём знаешь? Ну, знаю, как он вообще выглядит. Это белые, зелёные полоски, открытая ладонь и семь звёзд. Ну вот он, как вы у меня можете посмотреть. Аԥсны аҳәынҭқарра асимвол хадақәа руак аԥҵоижьҭеи рацәак ҵуам, аха ари аамҭа иалагӡаны ҳажәлар абираҟ шьҭыхны иаԥылеит Аиааира ду, уи ашьҭахь Ахьыԥшымра амш. Иахьатәи амш акраҵанакуеит ҳара Аԥсны иқәынхо ахәыҷгьы адугьы ҳзыҳәа, иахьатәи амш ныҳәа ду, Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ азгәаҭара. Сазыхынҳәыр сҭахуп ари аҭоурых ашҟа. 1992 шықәса рзыҳәа, иули 23 рзыҳәа, ианрыдыркыла абри иахьа ҳара ҳазегьы ҳазхәаԥшуа ҳаҷкәынцәа ршьала иаагоу абираҟ, ианрыдыркыла, ныҳәа дуны иазгәарҭеит Аҟәатәи астадион ду аҟны. Убраҟа шаҟа гәырӷьара ацыз, шаҟа лахҿыхра ацыз, иара абираҟ автор, асахьаҭыхыҩ ду Валери Гамгиа, абри астадион аҟны ианалгоз, абри иара ихәыҷы иҟәаҟә дықәыртәаны, иахьа избошәа збоит, астадион дыҩуа дакәшон. Ари акраҵанакуеит ҳазегьы ҳзыҳәа. Аԥсны аҳәынҭқарра злашьақәгылоу абираҟ, агерб, агимн, абарҭ зегьы ирыхәҭакуп ҳара ҳажәлар ԥхьаҟатәи ҳазго азыҳәа. Ҽаанбзиала шәнеиааит, аныҳәа дуқәа ҳаԥхьаҟа ишьҭазааит. Аԥсуа жәлар рзыҳәан афлаг, агерб, иара иақәнаго атрибутика зегьы амамкәа аҳәынҭқарра зышьақәгылаӡом. Насгьы ҳара аԥсуаа разҟы ҳаман, убри аҩыза афлаг ԥшӡа, убри аҩыза афлаг, ахудожник ду, адунеи иԥсахит Гамгиа, убри иҟаиҵаз, уи ҳа ҳзыҳәан даара акрызҵазкуа усуп. Убри аамышьҭахь зегьы аԥсуаа зегьы ирыцныҳәалоит иахьатәи ҳафлаг. Избанда, аҳәынҭқарра ургыларц азыҳәан афлаг, агимн, ишԥасҳәари, иара иақәнаго зегьы ианамам, уи бжамҽама аҳәынҭқарроуп. Ҳара ҳҳәынҭқарра анцәа иџьшьоуп, зегьы амоуп. Ҳафлаг зынӡа зегь реиҳа иԥшӡоуп, ишәыршәара иаҳхагылоуп. Убри даара ҳаигәырӷьоит, ишәыцныҳәалоит иахьатәи аныҳәа. Аԥсны аҳәынҭқаррак аҳасабала ашьақәгылара, ҳмилаҭтә аҟазаара зырҵабыргуа абираҟ аҵак ду амоуп аԥсуаа ҳзы. Пицунда еиҿкааз аныҳәа ихадоу ахәҭа хацыркын асимволика ашьҭыхрала. Ахәыҷтәы ансамбль «Афырҭын» акәашаҩцәа иааргеит ашьаҟа аҟынӡа, анаҩс игеит Аԥсны аҳәынҭқарра агимн. Бзиа шәаабеит, ҳаҭыр зқәу асасцәа, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа. Иахьа Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ аныҳәа аҽны исҭахуп ишәзеиӷьасшьар аҭынчра, апату еиқәҵара, аидгылара, шәышықәсала аԥсуаа иныҟәыргоз аламысра, аҟәышра. Нагӡара ақәзааит Аԥсны абираҟ! Нагӡара ақәзааит Аԥсны! Нагӡара ақәзааит Аԥсны жәлар реидгылара! Аныҳәа зҽалазырхәыз ҳтәыла асасцәа ирзеиҭаҳәан ҳбираҟ злашьақәгылоу асимволқәа ҵакыс ирымоу. Анаҩс Гагратәи аетнографиатә ансамбль «Кьараза» иаадырԥшит рҟазара. Пицунда абираҟ амш азгәарҭон аҵх агәахьы инеиаанӡа, агаҿа иқәыҩуан ҳмилаҭтә ашәақәа рыбжьы, апансионат иахашәыршәыруан зхы иақәиҭу, иахьыԥшым аԥсуа бираҟ. Альбина Жьиԥҳа, Ҭемур Кәыхьиа, Дмитри Аргәын, Аԥсуа телехәаԥшра. Абасала, Аԥсны еиҿкаан ари аныҳәа азгәаҭара иазкыз ауснагӡатәқәа. Уажәы ҳтәылаҿы аҭыԥ змаз егьырҭ ахҭысқәа рахь ҳхьалаԥшуеит сколлега Ирина Арышԥҳа. Ииуль 18 рзы Гагра имҩаԥысит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Урыстәыла Ахада ицхырааҩ Владислав Суркови Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи СНГ атәылақәеи рсоциал-економикатә зҵаатәқәа рзы Урыстәыла Ахада иусбарҭа анапхгаҩы Олег Говоруни реиԥылара. Аиԥылараҿы ирылацәажәеит ҩганктәи асоциал-економикатә еизыҟазаашьа азҵаарақәа, ахәҭакахьала Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара ацхрааразы аинвестициатә программа. Убри инаҷыданы Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Бганбеи Владислав Суркови реиԥылараҿы ирылацәажәан Аԥсни Урыстәылеи рзакәанԥҵарақәа реиқәҿыҭра азҵаатәқәа. Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара ацхраара аинвестициатә программа зегьы иартәоит 10 миллиардк мааҭ инареиҳаны. Уи азоужьхоит 2017 шықәсанӡа. Аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны акурорттә қалақь Гагра мацара Урыстәыла иазоунажьраны иҟоуп миллиардк мааҭ инеиҳаны. Сынтәа аинвестициатә программа анагӡаразы Урыстәыла Аԥсны иазоунажьраны иҟоуп 4,7 миллиард мааҭ. Аҵарауаҩ ду, аҳәынҭқарратә усзуҩ Иури Воронов диижьҭеи 75 шықәса аҵра инамаданы имҩаԥысит аҳәынҭқарратә комиссиа аилатәара. Аилатәараҿы ирылацәажәон аиубилеи иадҳәаланы иазгәаҭоу аусхкқәа. Имҩаԥгахоит анаукатә конференциа, аконференциа ахьӡ ду амоуп, убри аҟнытә иахәҭаны иԥхьаӡоуп уи аартра аҳәынҭқарратә филармониаҿы амҩаԥгара. Аҟәа араион Иашҭхәа ақыҭан аӡымҩангагатә трубақәа рышьҭаҵара иалагеит. Аргыларатә фирма «Сенс» аусзуҩцәа есыҽны аусурақәа мҩаԥыргоит иаарласны ақыҭа анхаҩцәа ӡыла реиқәыршәаразы. Аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны ари апроект анагӡара иазоужьуп 22 миллион мааҭ. Аӡымҩангагақәа рышьҭаҵаразы аусурақәа хыркәшахоит сентиабр мзазы. Усҟан акыр шықәса инеиԥынкылан ақыҭа ауааԥсыра аӡы ирымаз ауадаҩра аԥыххоит. 600 кубометра иҟоу Камантәи аӡеизгарҭа ақыҭа зегьы рҭахрақәа ханарҭәаартә еиԥш аҭагылазаашьа амоуп. Аԥыза-министр Артур Амқәаб игәрагара азҵаара алацәажәара ахыргеит ииуль 20 рзы имҩаԥысыз Аԥсны Жәлар Реизара асессиа аилатәараҿы. Жәлар Реизара аиҳабы Валери Бганба иҳәеит, аԥыза-министр изҵаара азыхынҳәраша азгәаҭо ииуль 27 рыҽны. Асессиа аилатәараҿы адепутатцәа Аԥсны арбџьармчқәа ррезерв азы азакәан аԥсахрақәа аларгалеит. Адепутатцәа алацәажәеит аџьаус акодекс азы азакәанопроект. Аџьаус азы акодекс ахаҭа иалацәажәараны иҟоуп анаҩстәи асессиаҿы. Адепутатцәа аԥсахрақәа рыларгалеит аҳазалхратә маҵураҿы ауалԥшьа анагӡареи амассатә информациа ахархәагақәеи рзы азакәанқәа рыпроектқәа. Аҵыхәтәантәи аԥхьарала ирыдыркылеит акоррупциа аҿаԥҽразы азакәан. Жәлар Реизара асессиаҿы иара убасгьы адепутатцәа адгьыл ахархәаразы ауаа ирырҭарц Аԥсны аиҳабыра ирыдыркылахьаз ақәҵарақәа ирықәшаҳаҭхеит. Ахш-аҽны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет абитуриентцәа рзы имҩаԥган иаарту ашәқәа рымш. 632 арзаҳал алаҵоуп сынтәа аҭаларазы. Ари зегьы иреиҵоу хыԥхьаӡароуп аибашьра ашьҭахьтәи аамҭаз, азгәеиҭеит ауниверситет аректор Алеко Гәарамиа. Афилологиатә, азиндырратә, аекономикатә факультетқәа ишаԥу еиԥш, уахьоуп еиҳарак арзаҳалқәа рхыԥхьаӡара ахьырацәоу. Абитуриентцәа рҿаԥхьа дықәгылоу Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа иҳәеит астудентцәа иаадырԥшуа адыррақәа рыҩаӡара шылаҟәхаз. Ирацәоуп аҳәынҭқарратә ԥышәарақәа ззымҭиз, аиҳарак лабтәарадатәи аҟәшаҿы. Иҟоуп афакультетқәа арзаҳалқәа зынӡаск ахьаларымҵаз. Алеко Гәарамиа иазгәеиҭеит урҭ аҳәынҭқарра аргыларазы зда ԥсыхәа ыҟам азанааҭқәа шракәу. Аԥшьашаҽны имҩаԥысит Аԥсны астатистиказы аҳәынҭқарратә еилакы анапхгареи Урыстәылатәи Афедерациа аҳәынҭқарратә статистика афедералтә усбарҭа аиҳабыи 2016-2018 шықәсқәа рзы аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапаҵаҩра. Анаҩс ашәҟәы знапаҵазҩыз идикылеит аԥыза-министр Артур Амқәаб. Аԥсни Урыстәылеи рстатистикатә усбарҭақәа русеицуразы аиқәшаҳаҭра уажәаԥхьагьы рнапы аҵарҩхьан, аха уи иазыԥҵәаз аамҭа ахьцаз инамадан ирыбжьарҵеит аиқәшаҳаҭра ҿыц. Аԥыза-министр Артур Амқәаб иҳәеит, аҳәынҭқарра аҿиараҿы астатистикатә усбарҭа иалкаау аҭыԥ шааннакыло атәы. Урыстәылатәи аҳәынҭқарратә статистика афедералтә усбарҭа аиҳабы Александр Суринов иазгәеиҭеит, дара гәахәарыла ирҿыдыркыло ирзааигәоу аҳәынҭқарра ацхыраара аҭара. Иара убасгьы иаликааит аҳәынҭқарра маҷқәа рҿы ауааԥсыра ашәҟәы рҭагалара имариоуп ҳәа иҟоу агәаанагара шиашам. Аԥсны атуризм арҿиара амҽхак арҭбаара азҵаарақәа ирылацәажәеит аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба ииуль 21 азы имҩаԥигаз аилацәажәараҿы. Уи убасгьы иалахәын акурортқәеи атуризми русхк анапхгаҩцәеи аекономистцәеи Урыстәылатәи аекспертцәеи. Иааидкыланы 2015 шықәса рзы еиҳараӡакгьы аԥхын ҳәынҭқарра иаҭааит миллионҩык инарыцны аԥсшьаҩцәа. Сынтәагьы уажәааны ҵыԥх ҳреспублика иаҭаахьаз рхыԥхьаӡара аҟынӡа ауаа аҳәаа иахысхьеит. Иааидкыланы аԥсшьарҭақәа зегьы русура иабзоураны абиуџьет 2015 шықәса рзы иаланагалеит 350 миллион мааҭ инарыцны. Аԥснытәи Урыстәылатәи аекономистцәеи аекспертцәеи инарҭбааны иалацәажәеит атуризми акурортқәеи рырҿиара аус арманшәаларазы иаҭаху аусқәа. Ахәашаҽны Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб Москваҟа иусутә визит аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысит Урыстәыла ақыҭанхамҩа министр Александр Ткачови иареи реиԥылара. Аганқәа рылацәажәеит Аԥсны аграаглыхратә комплекс аҿиара азҵаарақәа. Артур Амқәаб иазгәеиҭеит ақыҭанхамҩатә дгьылқәа рырҿиара иазырхоу апрограммақәа рынагӡара хадара злоу акы акәны ишыҟоу, избанзар уи иалнаршоит аспециалистцәа ҿарацәа аграртә сектор радыԥхьалара. Александр Ткачов иҳәеит Аԥсны ақыҭанхамҩа ацхыраара дшазыхиоу, иахәҭоу атехникала аиқәыршәара убрахь иналаҵан. Иара убас Аԥсны аԥыза-министр ажәа ииҭеит идигалаз апроектқәа зҿлымҳарыла дышрыхәаԥшуа. Ҳазну ашықәс хәымзтәи русура алҵшәақәа ихыршьаалеит Гал араион аҟны. Аусбарҭақәа рнапхгацәа рықәгыларақәа рҟны ирҳәеит шықәсыбжак иалыршаны ирылшаз, ирылымшаз. Иҟаҵоу маҷым аӡымҩангагақәеи амҩадуқәа реиҭашьақәыргыларазы. Аԥсахрақәа алагалоуп абжьаратә школқәа рҟны аҵараус процесс аиҿкаара. Гал араион ахада Ҭемыр Надera аицәажәараҿы иҳәеит, ҩышықәса ирылагӡан ирылшоз ала ламыс цқьала аус шыруаз. Уи аныԥшит сынтәатәи шықәсыбжактәи аихшьаала. Иазгәеиҭеит араион ашҟа инвесторцәа ахьаԥшра ишалагаз. Уажәазы араҟа аус руеит еиуеиԥшым аусбарҭақәа ҩба ирхаҭарнакцәоу аинвестгруппақәа. Ҭемыр Надera иажәақәа рыла, уажәы атәыла ахада ишҟа ажәалагала ҟарҵоит Гал араион амшын ахықә иаԥну адгьылқәа иахьрыҵанакуа зхы иақәиҭу аекономикатә ҭыԥқәа рыҟаҵаразы азин рырҭарц. Алабораториатә ҭҵаарақәа рымҩаԥгаразы ареспубликатә онкологиатә диспансер ахь иаагоуп иахәҭоу амаругақәа. Уаанӡа ахәышәтәырҭа аусзуҩцәа ачымазаҩцәа рынализқәа Аԥсны анҭыҵ ирышьҭуазҭгьы, уажәшьҭа иҟоуп алшара ахәышәтәырҭа аҩныҵҟа аҭҵаарақәа рымҩаԥгараз. Иапониа, Германиа, Еиду Америкатәи Аштатқәа рҿы иҭыжьу зыҩаӡара ҳараку арҭ амаҭәарқәа иалдыршоит акьыба чымазара аҭҵаара, анаҩс уи ахәышәтәразы ииашоу амҩақәа азыԥшаара. Ҿыц еиҭашьақәыргылоу онкологиатә диспансер иахәҭоу амаругақәа рыла аиқәыршәара алыршахеит аинвестициатә программа иабзоураны. Абри ала аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа» аҭыжьымҭа ҷыда хыркәшоуп, иҭабуп иҳахәаԥшуаз, абзиараз ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.